Pronto? Pronto, Casa Catalano? Sono Luigino Esposito. Chiammatemi a Lucia, l'amore mio, dicitencella sotto, nata fuori, tutti i progetti nostri da passato, dopo 4 anni noi potremmo realizzare. Pronto? Pronto, Lucia? Lucia, amore mio, sei proprio tu. Mi sta tremando la voce e sto chiagnendo. Sentendo, sentendo la voce tua dopo 4 anni. E dimmi pure tu che stai chiagnendo, solo che desiderio m'abbracciare. Tant'anni sono stato senza te, pensando ogni momento a nomme tuo. Sto sacrificio fatto da venire, io l'ho già fatto per te sposare. Pronto Luigi? Sì, tutto quello che dici tu hai ragione. Sta telefonata mi ha fatto più male che bene. È tardi, è troppo tardi, ci avimma rassegnare. Te voglio bene, ma io sono sposata e ho pure un bambino. Non ne avere mai che stai dicendo Di mano tu ti sposi e vai con altro Ma come mi può fare Sta verità. Addio Lucia. Unico amore, unico amore che sta vita mia. Io non credevo che tu. Beh, lasciamo sta Lucia, ti faccio tanti auguri. Ti auguro tanta felicità. Io non credevo che. Lasciamo sta Lucia, addio. Addio, lasciamo sta. 'A miseria, mannaggia! Ma sì, Nannina, vieni a qua, nun te fa pregà. Ma ch'aggia sentì? Ch'aggia sentì? Nun tenimmo cchiù niente 'a ce dicere, 'o ssa? Uè, t'aggio purtato 'a patacca che me regalaste p' 'o compleanno mio. Te la ricuorde? Me diciste ti, te l'aggio regalata. È una medaglia d'oro, t' 'a miette appesa 'o laccettino. Pozza passà nu guaio niro. Neh, va verenno, chella era na patacca 'attone. Ma io 'a pavaie nu sacco 'e solde, che ne sapevo ca me facevano 'o bidone? Ma tu si' tutto nu bidone. Int'a quatt'anne 'ammore sì e no m'he dato na quindicina 'e vase e niente cchiù. Quanta vote avimmo avuto l'occasione 'e sta sulo sulo dint' 'o scuro. Avisse vuttato na vota 'a mana morta, m'avisse strapazzato, ammappuciata, niente! Ma 'o tiene o nun 'o tiene? O che? 'O core 'mpietto. 'O scemo io. Come nun 'o tengo? È solo che si mi sono limitata a tra soltanto qualche bacetto, l'aggio fatto soltanto per te rispettare. Pure mammina mia mi ha sempre detto che la donna si deve rispettare e si deve toccare soltanto dopo sposata. Bona gente! Neh, voi 'o sentite? Chillo a trent'anne sta ancora a sentì a mammina. Prego, 29 e mezzo. Ma qua 29, fosse 'o Dio. All'epoca d'oggi, sentite? All'epoca 'e mo ca uno va a cavallo a nu razzo e se ne va dint' 'a luna, chillo campa ancora cu 'a mentalità 'e cient'anne fa. Uè, nun ce sta niente 'a fa. L'avimm' 'a fernì, ce avimm' 'a lassà. Pecché mentre a me 'o sangue me fricceca dint' 'e vene, mentre a me me volle 'a cemenera, tu te ne staje accussì comm' a nu coso muscio e allentato e nun te ce muove manco si siente 'e cannunate. Ma tu m'avisse pure potuto dicere chello ca j'aveva fa. Io 'o facevo. Ma che t'aveva dicere? Ma che aviva fa? Cierti cose uno l'ha da sentì e tu nun siente niente. Perciò è meglio che te ne vai a fa monaco, 'o ssà? Pecché nun si buono p' 'a mugliera. No, io nun me vaco a fa monaco, ma me ne trovo a n'ata, a n'ata ca nun è fucosa comm' a te, a n'ata che sape apprezzà l'onestà dei miei sentimenti. E ba va, truvatella a n'ata, e bona fortuna a te e a essa. Uè, e pigliate sta patacca 'attone e dancella 'o sapunaro. Sì, me ne vaco, e gli occhi miei non li vedrai mai più. Lassa fa 'o pataterno. Nannina, addie, Statte addie. buona e nun te fa verè cchiù, 'o ssà? Ah, finalmente se n'è ghiuto chillu cato 'e colla. Nannina, ma che faje? Parle sola sola comm' 'a na scema. L'hai visto a chillo che se ne jeva? Sì, 'o 'nnammurato tuojo. Ma quale 'nnammurato? Na vota! Finalmente oggi songo na donna libera e indipendente. Ma pecché te si' lassata? È pecché nun jevemo d'accordo. Pecché chillo è n'ommo che ha da zucà ancora 'o biberò. A me me frie e perciò. Pure pe me è fernuta. Poco fa aggio telefonato a Gennarino e l'aggio dato appuntamento ccà. Nun ce truvammo cu 'e carattere, Nanninè, è meglio ca 'a fernimmo mo. Primma ca uno dà nu passo decisivo p'affruntà 'o matrimonio, p'essere poi infelice pe tutta 'a vita. Ma sì, hê fatto buono. 'O ssaje comme se dice? Chella cammisa ca nun po' sta cu te, pigliala e stracciala. O lloco io. Sta venenno il tuo innamorato. Ce vedimmo, statte bona. E allora Marì, si' proprio decisa ca l'avimmo 'a fernì? Sì, Gennarì. Meglio a restà buone amice. Ognuno ha da piglià 'a strada soja. Io nun me sento 'e vivere tutta na vita vicino a te e nun te putesse rendere felice. Ma tu nun saje che vene a dì 'a felicità. E da te aggio ricevuto sulo pene amare. E sulo quando me regalaste 'a medagliella 'e ll'ammore 'o juorno d' 'o nomme mio, addò ce steve scritto, Più di ieri, meno di domani, me credette ca overamente ire 'nnammurato 'e me. Ma allora me diciste na bucia. Te, te t' 'a può piglià sta medagliella e si nun truove niente in contrario, me tengo sulo 'a fotografia toja, addò aret ce sta scritto Al mio tesoro per l'eternità. M' 'a tengo pe ricordo. Sì, sì, t' 'a può tenè. E scusame Gennarì, ti auguro tanta e tanta felicità, chella felicità ca nun t'aggio potuto dà io. Addio, addio ammore mio e bona fortuna. O saccio nun c'è rosa senza spina, o saccio nun c'è gioia senza dolore, ma tu m'hai dato solo pena amara, non sai che vene a dire felicità. Tu, cu stu core 'e vuluto pazzià, mo songo 'ncroce e nun saccio che fà. Pigliate 'a medaglia che m'hê dato, nomme mio, ce sta scritta na bucia, più di ieri meno di domani, e mo che c'è dimane, me lasse e te ne vaje, che m'avisse a fà sta medagliella 'e l'ammore. l'occhio dolce, pure se avete gusto in mano è scritto al mio tesoro per l'eternità. Figlia da medaglia che mi dato nome mio, ci sta scritto una bugia, più di ieri meno di domani, e mo che c'è di mano, ma va sentire mai, ma che male sta a fare? Sta medagliella l'amore, che male sta a fare? Sta medagliella l'amore. Neh, Marì, ma perché vai a annanzare e tieni questa brutta cera? Lasciami stare, lasciami stare che tengo la pressione che mi è salita a 300. Maronna, e fate subito a ricoverare. O sai che la pressione alta non si pazzia? Sì, sì, dice buono, ma già a ricoverare. Ma non rinda all'ospedale, rinda un manicomio. O se no, mo che torna che lo scurnacchiato di marito, o manno campusante e va a farne in galera per tutta la vita. Ma perché? Che t'ha fatto quello povero Dio? Chi lo povero Dio? Guarda qua, guarda. Avevi questa? Mi è arrivata mo, è bella cavra cavra. Ma che è una sfogliatella? Guarda che sfogliatella. È una lettera, Nanni. Una lettera omonima. Una lettera anonima, vuoi dicere? E vabbè, è la stessa cosa. E che dice sta lettera? Ecco, tu come sai, no? Che la specie di marito che tengo vicino fa l'impiegato comunale e fatica di notte perché fa il monnezzare. E dopo che aiutare un anno tutta la monnezza, invece di essere tirata a casa per venire a cuccare vicino a me, si va a cuccare una mala femmina. Ma tu che dici? Sì, sì, sta scritto qua. Senti, senti che dice sta lettera. Cara signora Maria, è peccato mortale che voglio, dopo che vi fate un cuore tanto per arricittare tutta la casa e che fate la serva a quell'imbecillo di vostro marito, luio, la notte, dopo che ha raccogliuta tutta la monnezza, invece di venirsi a coccare con voi, si va a coccare nel letto della sua amante. State attenta e cercate di intervenire in merito. Un amico che vi vuole bene. E disse, tu hai capito che Lucorna copia che si è fidato di combinare? Io non saccio, Marie, se uno c'ha da credere o no a sti lettera anonima. A ieri me ne è arrivato uno pure a me. A dove sta scritto che Salvatore, un innamorato mio, va bene nato e sta per lassare a me. E stasera è l'ultima volta che vado all'appuntamento. Poi non ci vado più. Perché se è vero che hanno scritto in da lettera, che essa va bene nata, io non potrei più campare vicino a quell'uomo che io voglio bene più da vita mia. Hai ragione. Tu ti pigli la collera, Nanninè. Oh, mannaggia, bubà, mannaggia. Fosse meglio se venisse la morte di tutte l'uomini. A così stesso, ma grazie a Dio, io. Ah, sta venendo a questa parte il tuo salvatore. Voi mi raccomando, piglia le facce, ma che bene. E se è vero che si è trovata nata, mandalo al paese e Pulcinella. Tanto tu lo puoi fare, perché non si sposate. Io invece no, io, io ho già divorziato, ho la cira, e solo così voleva nanza. E t'ho giuro, Nannì, se avesse a perdere 'o nomme mio, io l'accido, l'accido! Uè, Nanninè, aggio levato mano nu poco cchiù ampressa d' 'o stabilimento e me so' anticipato n'ora primma all'appuntamento, pecché te voglio purtà a teatro a vedé na bella sceneggiata. Ma che d'è? Nun rispunne? Nun si' cuntento? Salvatò, chesta è l'ultima vota ca nuje ce vedimmo. Dimane ognuno va p' 'a strada soja. Io nun songo 'a femmena ca te pò fà felice. Forse n'ato meglio 'e me pò piglià 'o posto mio, pe te fà bona cumpagnia. Dimane me ne vaco adda zia a Milano. È inutile che viene 'a chesti pparte pe cercà 'e me, pecché nun me truvarrai cchiù. Ma che stai dicenno, Nanninè? Ma fusse asciuto pazzo? Bello e buono accussì, senza ca nisciuno t'ha fatto niente, te ne vuò partì? Me vuò lassà? Parla. Dimme ch'è stato che t'ha cagnato 'a nu mumento a n'ato. Tu me stai dicenno tutte sti ccose pe me fà suffrì, mentre so' sicuro ca nun putisse campà n'ora luntano 'a me. No, Nanninè, io nun te voglio vedé chiagnere, ma te voglio vedé felice e spensierata comm'a sempe. E si siente ancora 'e me vulé bene, voglio sapé tutta 'a verità. Na lettera, è bastata na lettera pe distruggere tutt' 'e suonne mieje. Na lettera? Certamente na lettera anonima. E che dice sta lettera? Hanno scritto ca tu vuò bene a n'ato e nun vuò bene a me. E hanno scritto na bucia. Pecché t' 'o giuro 'ncopp' 'o bene 'e mamma mia ca dint' 'o core mio ce stai sultanto tu. Stasera so' cchiù belle st'uocchie lacrime, me danno cchiù calore a te vasà. Me dice ca st'appuntamento è l'ultimo, ma stai chiagnenno primma 'e me lassà. Na lettera, na lettera bugiarda, hanno scritto contro 'e me, allontanare da me. Hanno scritto ca voglio bene a n'ato, ma che bugia. Chi l'ha scritta 'e mano chella femmena ca steva distruggendo 'a vita mia. Na lettera, na lettera che tutta 'nfamità nun s'ha da leggere, s'ha da straccià. Mentre 'sti vocche doce se tornano a vasà. Hanno scritto ca voglio bene a n'ato, ma che bugia. Chi l'ha scritta 'e mano chella femmena ca steva distruggendo 'a vita mia. Na lettera, na lettera che tutta 'nfamità nun s'ha da leggere, s'ha da straccià. Mentre 'sti vocche doce se tornano a vasà. Meno male, va, sta dormendo. Mo piglio 'o fucile, 'e cartucce e 'e palle e me ne vaco a caccia. Uè, addò vai a chest'ora? Si nun è schianato manco juorno ancora. Pozza passà nu guaio! Ma comme manca 'a notte riesce a cecare poco. Voglio sparà quatto botte 'ncopp' 'a muntagna pe te purtà quatto aucielle belle gruosse. Accussì sparagnammo d'accattà 'a carne. Sì, siente a me, va, è meglio ca nun accatta 'a carne, pecché sulo accussì s' 'o putimmo mangià. Spienne nu sacco 'e solde p' 'e cartucce, p' 'a povere, p' 'e palline. E 'a quanno t'hê miso a fuoco a cacciatore nun hê cugnuto maje n'auciello, manco nu frunzillo si stato capace 'e cognere. Cretina! Chella era 'a povera ca nun era bona. E pure 'o fucile ca era difettuso, chesto me va a cacaglià pure a me. Quanno sparava me deva 'o rinculo. Te la ricuordi chella vota ca t' 'o facette pruvà? Chella vota ca t' 'o mettette 'mano? T' 'o sentiste 'o rinculo? Ah no, io nun me sentette niente 'e niente. Chesta è cacaglia e sorda. Meglio vaco e sta sicuro ca stasera quanno torno d' 'a caccia o te porto na volpe o te porto addirittura un cinghiale. All'anema na falla! Uè siente, eh, sienteme buono, chesta è l'ultima volta che te faccio a sparà, oi, e si stasera nun puorte manco nu passariello, te levo 'o fucile 'a mano, lavo 'a parte 'o cuozzo e te mando 'o spitale cu 'a capa rotta. Non ti preoccupare, mugliera mia bella, appiccio 'o furno, Pripara 'o ruoto cchiù gruosso ca tiene, che stasera o te fai na magnata 'e carne. O te faccio na secata 'e corna. Oje mugliè, quando vengo, passo pure addò canchiere, te porto na lengua nova. Ma se ne se va, ah, se n'è ghiuto, mo me vaco a mettere na poco 'ncopp' 'o letticciulo. Mammà, mammà, a te chiude papà. Ma come? Nun vire che è ancora notte e già te si susuto? Io nun aggio potuto dormì tutta 'a nuttata, pecché aiere sera vedette a papà ca s'appriparava 'a cartuccina, 'o carniere e 'o fucile pe gghì a caccia e ce vuleva chiedere si purtava pure a me, ma nun tenette 'o curaggio 'e ce 'o dicere. Ma 'e piccerille nun ponno ì assieme 'e gruosse a caccia, È pericoloso, succerono tanta disgrazie. Ma che po' succedere, mammà? Po' succedere ca nu cacciatore po' sbaglià 'a mira e invece 'e cogliere a n'animale po' cogliere a te. Ma io me stongo accorta, io sto sempe vicino a papà. No, gioia 'e mamma toja, ma pecché m' 'o fa sta tutta 'a jurnata 'ncopp' 'e spine? Tu 'o ssaje ca io nun pozzo ricevere emozioni, so' malata 'e core e si t'avessa succedere qualcosa, figlio mio, io murarria primma d' 'e juorne mieje. No, tu 'e campà cient'anne, mammarella mia, e pe nun tenè a nisciuno dispiacere faccio sempe 'o bravo. A scola se po' dicere ca songo 'o primmo d' 'a classe, però m'he 'a credere, mammà, sto rimasta male, pecché io ce avevo miso 'o pensiero e speravo tanto ca tu avisse acconsentito 'e me fà ì a caccia assieme a papà. Che t'aggia dicere? Io pozzo cumannà fino a nu certo punto, ma è sempe papà chillo ca decide. Va, se sta priparanno 'a rrobba pe partì. Domandancella si te vò purtà. Mio papà io tengo suggezione. Te voglio bene, mammà, dincello tu. Ma quala suggezione? Oi lloco, oi, sta venenno. Dincello e io ce mettarraggio 'a bona parola pe te fà purtà. Papà, tiene 'o fucile pronto pe ghi a caccia. Na vota sola, puortame cu te. No, Fernandino, è pericoloso. Tu 'e 'a restà 'a casa cu mammà. Jammo, papà, famme cuntento. E va buono, va buono a papà, però t'arraccumanno, eh, statte attiento. Nun te preoccupà. Papà, tiene 'o fucile pronto pe ghi a caccia. Na vota sola, puortame cu te. No, Fernandino, è pericoloso. Tu 'e 'a restà 'a casa cu mammà. Jammo, papà, famme cuntento. E va buono, papà. Però m'arraccumanno, statte attiento. E co fucile 'mmano p' 'a muntagna Saglieva comm' a sempe pe caccià Curreva Fernandino p' 'a campagna Quanno na lepre steva proprio là All'intrasatta che facette io Fui pronto co fucile pe sparà. Perché? Perché mi guarda e non mi dice niente? T'aggio ammazzato io. Oh papà mio, assassino e tengo scuorno. Fernandino, figlio mio, vorrei morire con te. Che ci dica a mamma che ci aspetta, se senza te mi verrei ritornare. Forse a quest'ora sarà fuori la porta. È tardi e io non so che pensare. Sta mamma nella che malate cuore, quando ci dica che sta verità, forse casa consuma padrone, ma lascia pure in cielo a t'abbracciare. Fernandino, figlio mio, ma perché? Perché mi guarda e non mi dice niente? T'aggio ammazzato io, oh papà mio, sono assassino e tengo scuorno. Fernandino, figlio mio, vorrei morire con te, Fernandino. Donna Concè, buongiorno. Che si dice, ne? Che sa da dicere, figlia mia? La solita vita. A dove sta chi lo turze pennello che ti ridare da un bancone? Vuoi sapere? Spiccia un momento a Maddalena, mentre acconci sti bottiglie a parte fuori. Vengo, vengo. Uè, Maddalena bella! Ogni giorno che passa ti fai sempre più buona. T'ha giurato tante volte che non ti apri la conferenza. E capite buona, sa me? E ti ho detto tante volte che io mi chiamo Savè, e no Samè. Sempre lo stesso, eh. Ya mia, dammi un po' di roba che paga i prezzi. O salame è tosto, o è muscio come quello che mi resta ieri. E con tu stavi dando un toto. Però pure sia fresca e saporita. E vabbè, allora rammen 100 grammi, va. Ne voglio pigliare un po' che più stamattina. Non da buffare. Poi mi dai due uova, un pacco di vermicelli, una pelata e una salsina. E mo che fai la chiusura mi porta a parte coppa e io ti pago pure. Dimmi una cosa, Maddalena, stai tu sola o sta pure marito te? Perché ti stai informando? Mi sto informando perché se stai tu sola io ci vengo con più piacere. Mi voglio arrattare poco. Ma che buona ratta, sto scarrafone. Ma ti sei guardato in tuo specchio, sì? Io poi mettessi il corno a marito, ma con un uomo guai pure come te. Ma non c'ho la bellezza, Maddalena. Maddalena è la sostanza, quello che conta. E io sola ti potessi dare gioia e ti fai chiamare mamma. Perché quando ti sei sposato con quello spilapippa e marito non è stata capace e ti fa fare un feta. Vabbè, vatte lo fede, che tu fai da capo per Parlava lo figlio. E invece non ne capito niente niente, perché son io che a momento un figlio non lo voglio, perché sono giovane e me ne già avrei bene la vita. State buona, va, sa me. Nata volta sa me, e va bene. Però ricordatela, sempre per noi giorni che io... Ma vaffò pipì. E ma non tengo genio. Donna Concè, Donna Cuncè, ascite nu mumento ccà fora. Che r'è, Savè? Faciteme 'o piacere, date vui n'uocchio 'a puteca, mentre io faccio na corsa dint' 'o bancolotto primma che chiude. Fa ambressa, pecché mo sta pe venì 'o figlio mio e avimm' 'a mangià. Non vi preoccupate, faccio in un attimo, subito torno, con permesso. Donna Cuncè, a mamma, datemi una bottiglia 'e vino. Te, piccerì, statte accorta a nun 'a fa carè. Nun vi preoccupate, io so' giovane. Sta fernenno pure 'a pasta, sperammo ca m' 'a portano ambressa. Fermo! E nun alluccà! Chesta è na rapina. Si tiene 'a carapella, ramme tutt' 'e solde 'e l'incasso. Si no t'accide. Ma io tengo poco dint' 'o tiraturo. Nun 'a cummettere sta 'nfamità. Vattenne, vattenne ca te ponno verè e te ponno arrestà. T'aggio ditto damme 'e solde. E levate 'a mano. No, no, 'e solde no! Ma io sta voce 'a cunosco. Levate 'o passamuntagna. Famme verè chi sì. Tu, Pascalino, 'o cumpagniello d' 'o figlio mio. Nun me l'aviva luà 'o passamuntagna! Nun me l'aviva luà! Faciteme passà! Faciteme passà! Faciteme passà! Ma fosse succieso qualcosa a mamma mia? Mamma! Mamma! Mammarella mia! Rispunne! Ma l'hanno accisa! Diciteme chi è stato che 'o voglio sciappà 'o core mio! È stato nu rapinatore! E guarda ccà, Gennarì, vicino 'o cadavere 'e mamma toja ce sta n'accendino! N'accendino? Ma io st'accendino 'a cunosco! Già regalai a Pascalino na semmana fa! Ma allora è isso l'assassino! Dio! E comme hê pututo permettere ca chillu 'nfame m'accisa a mamma mia? E mo vaco a truvà. Putesse sta pure 'ncapo 'o munno e sulo allora truvarraggio pace, quanno aggio fatto 'a vendetta mia! T' 'o giuro, mammà, t' 'o giuro! On Gennarì, on Gennarì, che vulite fa? On Gennarì, venite ccà, aspettate! Vurria sapè che fosse senza nu mitra o na pistola mmano. Paura a chi facisse, che te firasse 'e fa. Me rapinata a mammema dint' 'a puteca soja senza pietà. Na femmena indifesa e doppo me l'ha accisa. Pecché 'o passamuntagna t'ha luato, t'ha cunusciuto e a nomme t'ha chiammato. Sapevo tutte cose, e steva 'int' 'a puteca quanno ce steva incasso e ca nun ce stev'io. A guagliunciello amico di famiglia, cu mme mangiato dint' 'o stesso piatto, comm'a nu frate e mo vestuto a Giuda, e poche lire tu 'e tradute a me. Si' stata na carogna, pe' te nun c'è pietà. Tu stessa l'hai traduto. Accendi sigarette che t'aggio regalato na settimana fa. L'aggio trovata 'nterra dint' 'o sango e 'a casa toja so' ghiuto e m'hanno ditto ca tu ire juto a Roma pe n'affare. A quale affare tu tenive 'a fa'? Po' 'e vivere suffrenno chist'uocchie voglio a te. Uè Patrì, da dove vieni? So ghiuta do salumiere p'accattà coccosa pe cenà stasera. E guarda 'a cumbinazione, aggio visto 'a luntano a Salvatore ca veneva 'a chesta parte. Me so annascosto sotto a nu palazzo pe nun me fa verè. Hê fatto proprio buono. Dice buono 'o pruverbio, Chi uommene crere, paraviso nun vere. E chillu disgraziato 'e Cusemiello ì, è nu mese, nu mese ca nun se fa verè. A te nu mese? Eh. A me n'anno. Ce pienze ch'è n'anno? Ca st'uocchie nun ponno cchiù pace truvà. Eh, pazzie tu. Intanto i' aggio tentato 'e m' 'o scurdà. Aggio pruvato pure a sta dint' 'e braccia 'e n'ato. Ma po' me so' sentuta ancora cchiù attaccato comm' a na calamita a chill'ommo. Da chill'ammore che m'ha dato sempe gioia e dolore. Almeno tu t'eri friscato dint' 'e braccia 'e n'ato, mentre io invece, oì, nun so' stata mai capace 'e le piazzà nu bellu paro 'e corna 'nfronte a chillu pocherone. E pe ringraziamento, oì, è cchiù 'e nu mese ca nun ghietto 'o sango a turnà 'a chesta parte. Uh, ma mo che torno, mo che torno, uh, anema d' 'e piere 'e puorco, e che l'aggia cumbinà? 'O piezzo cchiù piccerillo che m'aggia magnà ha da essere 'a recchia. Accussì dice, Po' basta cu 'o vire e nun capisce niente cchiù. Pur'io, pure si è passato cchiù 'e n'anno, nun appena l'aggio vista n'ata vota poco fa, 'e palpite d' 'o core battevano a gran velocità. Tu che ne pienze? Ca ritorna a me? E comme no? Si s'è miso a fa 'o muschiglione 'a ccà attuorno, e a te che va truvanno, no? Allora io sto 'ncoppa. Si avesse 'a venì ca me va truvanno, vieneme subito a chiammà. E grazie Marì. E che? Si nun ce aiutammo nuje fra cumpagne. Ah, Maronna mia. Ah, l'amore che fa fa. Mariuccella! Ah. Mariucciuccia mia! Vattenne, 'e capito vattenne! Nun t'accustà! Eh, che è succieso? Ma comme? Io torno doppo nu mese e tu invece 'e m'aspettà cu tutte cose apierte, me tratte 'e chesta manera? Ma io nun sulo t'aggio aspettato cu tutte cose apierte, Pe quanto t'aggio priparato pure quatto pullastielle risuzzate. Ah, sì? Overamente? Meno male, va. Tengo na scustumata 'e famme. Vattenne. Hê capito? Vattenne 'a 'ro si venuto, pecché io nun te voglio veré cchiù. Nun ce sta niente 'a fa. Tiene 'o proprio 'o core cu 'e pile 'a coppa. Io 'a veré quante ne tengo 'e pile. Tanto che so' luongo io, m'aggia fa 'e trezzelle. Sì, tiene 'o core cu 'e pile 'a coppa. Pecché senza sapé la ragione del mio esilio volontario, me stai trattanno comme si io fosse n'estraneo pe' te. Ma pecché chi si'? Chi te conosce? Chi songo? Io songo. Nu povero Cristo! Nun pazzià, nun pazzià. Ah, te si' scurdato, sì, che m'hai sempre ditto che sono il tuo unico e grande amore? Ah, eri il mio unico e grande amore! Ma po' doppo na semmana ca nun te faciste cchiù vedé, allora io pensai fra me e me, Vuò vedé ca chisto è muorto? Tartarà! E accussì me ne truvaje a n'ato. Te ne si' truvata a n'ato? Sì, sì. Ma nun 'o dicere manco pe pazzia, 'o sa', o si no io t'acciro a te e a isso. Ti piacesse, eh? Dopo che mi hai sedotto, dopo che mi hai disonorato, doppo che hai fatto 'e me chello che vulive, mo me vulisse lassà? Io? Eh già, s'è cagnato 'o munno, aggio fatto io l'ommo e isso 'a femmena. Vattenne, 'e capito? Vattenne 'a 'ro si' venuta! Ebbene sì, sì, me ne vaco, ma cu te. Pecché si tu nun 'o ssaje, io pe tutto stu tiempo ca me so' alluntanato 'a te, me so' miso in cammino pe truvà nu posto, una sistemazione, pecché facevamo ammore 'a tanto tiempo e nun ce putevamo spusà. E finalmente mo, mo ca me so' sistimato, Marì, dint' a poco tiempo spusammo e campammo felice pe tutta 'a vita. Ma dice 'o vero o pazzia? T' 'o giuro 'ncopp' 'a famma che tengo. E dimme, dimme, arò l'hai truvato stu posto? Che mestiere fai? Quanto guaragne 'o mese? Quanto spusammo? Quanto m' 'o miette? L'aniello d' 'o ziavo dinto. Eeh, mamma d' 'o Carmene, me pare na mitragliatrice. Mo sai che faccio? Mo vaco a accattà qualcosa 'e buono per festeggiare l'evento e mo che torno parlammo 'e tutte sti cose. Io vaco, eh, torno subito. Sì, sì, tuorne ambressa. Va, pisciatiello mio. Ciao, amore mio. Ciao. Ah, oh, comme son felice, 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 ah, comme son felice. Buonasera Marì. Buonasera Luigi. M' vulite fa 'a cortesia 'e mi chiammà nu mumento a Patrizia? L'aggia parlà. Comme no? E mi sa, mi sa, don Luigì, ca chesta è 'a serata della pace universale. Patrì! Patrizia! Chi è? Chi mi chiamma? Songh'io, Maria. Scinne nu mumento ccà abbascio. Sta nu signore che te vò. Voi non siete nato, era Luigì. Ce mancate 'a cchiù 'e n'anno 'a ccà. Eh sì, me so' alluntanato cercanno 'e m' 'a putè scurdà, ma è stata cchiù forte 'e me. Luigi. Patrì. Uè uè, e ghià, mia, nun se fanno sti cose annanze a me. Maronna, Maronna che vaso ardente, mo che bene pisciatiello mio, m'aggia magnà tutto 'o musso. Famme ì, va, a si no chisti duje va a fernì che me fanno mantenè 'a cannela. Patrì. Eh beh, Luigi, ai, se so' azzeccate. Io vaco. Accatta 'o pepe. Comme l'aggio desiderato sto mumento, Patrizia mia. Nun vedevo l'ora 'e t'astregnere n'ata vota 'int'a sti braccia. E io? È passato n'anno, n'anno che è sembrato nu secolo. T'aggio aspettato tutt' 'e ssere aret' 'e llastre d' 'o balcone, chiagnenno e speranno ca tu fusse riturnato a me. E te voglio dicere grazie. Grazie si hê tenuto 'a forza 'e me perdunà p' 'o mmale che t'aggio fatto. Io ho messo una pietra sul tuo passato. O necessario ca stasera si' bella e gentile comm' 'a na vota e a vasarte so' sultanto io. Sì, è sulo a te e pe' sempe voglio dà 'e vase cchiù ardente. Tu nun saje quanto aggio sufferto p' 'a luntananza e quanto è stato amaro 'o pentimento ca io, senza nisciuna ragione, t'avevo fatto tanto suffrì. O ssaccio ca si' pentita. Comme saccio pure ca si ati vvocche 'e vasate, dint' a stu core tujo, so' stato sempe e sultant'io. Bella cchiù bella e gentile stasera tu si Forte cchiù forte me sbatte stu core accussì Doce cchiù doce sta vocca e comm' a na vota a vasarla song'io N'anno e cchiù 'e n'anno è passato ma niente è cagnato 'a stessa tu si Patrizia, si' 'nfame e si' 'nnucente, si' peccatrice e santa, ma io perdutamente so' 'nnammurato 'e te. Patrizia, so' 'nnammurato 'e te. Patrizia, so' 'nnammurato 'e te. Tutto 'o ppassato è passato, pentita tu si'. Tutt' 'e peccate ch'hê fatto nun voglio sentì. Mille e cchiù vocche vasate, ma dint'a stu core so' state semp'io. Chiagnere voglio p' 'a gioia pecché si' turnata a dicere sì. Patrizia, si' 'nfame e si' 'nnucente, si' peccatrice e santa, ma io perdutamente so' 'nnammurato 'e te. Patrizia, so' 'nnammurato 'e te. Patrizia, so' 'nnammurato 'e te. So' 'nnammurato 'e te. Carcerì, carcerì, fosse venuto quaccheruno a fa 'o colloquio con me? Niente, Gennaro Buonacore. Non ce sta niente per te. Madonna, Madonna, sto friddo d' 'e cancelle m' 'o sento dint' 'o core. Ma che sarrà succieso? Possibile ca so' 20 juorne ca nisciuno se fa vivo? Né muglierema cu 'a piccerella, né mammà, né frateme Vicienzo. Pascà, ma tu che ne pienze? E che t'aggia dicere? Chesto è 'o brutto d' 'a galera, stai chiuso dint' a sti quatte mura umide e fredde senza sapé chello ca succede fora d' 'o carcere. A te so' 20 juorne ca nisciuno vene a culloquio cu te, eh? Chella disgraziata 'e muglierema so' quatto mise ca nun se rompe 'e cosce a venì 'a chesta parte. Certamente s'avrà truvato n'ato cumpare e mentre essa s'arrecrea 'a parte 'e fora, io stongo a suffrì 'a parte 'e dinto. Ma nonsignore, nun crere, mugliereta è na bona femmena e io 'a cunosco. No, tu nun 'a cunusce comme 'a cunosco io. Chella è peggio della regina Giovanna. È cainata a Elena di Troia, è cugina stretta a Bettina Trepponte. E io facette nu sbaglio a m' 'a spusà, pecché già quanno era figliola teneva nu 'nnammurato pe' ogni pentone. Teneva 'o ffuoco pe' tutte pizze e sulo na bona pompa 'e nu pumpiere ce 'o puteva stutà. Nun dà retta, va. Tengo genio 'e fumà. Passame na ventina 'e sigarette. Sulo accussì me pò passà 'a malincunia. E scusame si ogni tanto te l'aggia cercà. Ogni tanto? Ma chella na stecca è fernuta 'int' a duje juorne. E pienza 'a salute. E 'a tenè pacienza. E 'a tenè pacienza cu me. Tanto a te 'e sorde nun te mancano. Io invece aggio fatto cornuto e mazziato. Eh, che dico? Cchiù cornuto che mazziato. Chella nun solo nun vene a colloquio, ma pe quanto nun saccio 'a quanta mise nun me mette mille lire 'a porta. E a che servono 'e sorde ccà dinto? A che serve pure 'a ricchezza quando te manca 'o calore d' 'a famiglia? A che serve pure nu tesoro quando stai abbandunato ccà dinto? Carcerì, carcerì, ma ce sta niente pe me? Niente ancora, Buonacore. E sta tranquillo ca nun appena ce sta 'o colloquio pe te, io subito te vengo a chiammà. Carcerì, carcerì, e pe me ce sta niente, sì o no? Ma che vuo' che te vene a trovà a te? Pozzo passà nu guaio. Embè a chisto quacche vota chesto 'o sputo 'nfaccia. Chisto me fa a fernì 'ngalera giovane giovane. Nun dà retta. Chillo se piglia 'a cunferenzia pecché 'a colpa è 'a nosta ca ce simmo mise in condizione 'e i' a fernì 'n galera. No, 'a colpa è de chella zuccolona 'e muglierema, pecché si avesse fatto 'a femmena onorata, chillo nun se sarria permiso 'e dicere chello ch'ha ditto. Ma quanno jesco 'a ccà dinto, t' 'o giuro Gennarì, io l'acciro a essa e a chillo cornacopia 'e l'amante suojo. E te cunviene? Nun 'o saccio, ma comme se dice, Gennarì, meglio vivere un giorno da leoni che cento da piecoro. Ma nonsignore, nun vide comme se soffre ccà dinto? Nun vide ca ogni juorno ca passa e nun s'hanno notizie da casa, 'a vita 'n galera addiventa ancora cchiù malinconica? Che saccio si desidere 'o surriso 'e na mamma, na parola doce ca te vene a cunfurtà e ddoje manelle tennere ca t'accarezzano, comm' a chella d' 'a figlia mia, mentre cu ll'uocchie lucente me domanda e dice, Quando tuorne 'a casa, papà? Tale e quale alla mia dolce consorte. L'urdema vota ca me venette a truvà, io le dicette, Nanninè, Nanninè, me pare da mill'anne ca jesco 'a ccà dinto, io nun ce 'a faccio cchiù. O ssaje che me rispunnette? E te cunviene, ccà dinto mangie, vive, duorme, nun saje 'a do' vene. Stai facenno chesta vita 'a pacchia, chesta villeggiatura, e manco si' cuntento. Eh, ate che pacchia, ate che villeggiatura. Chi nun è stato mai in galera nun sape che tesoro rappresenta 'a libertà. Nun sape ca 'o silenzio 'e chesti quatte mura te pò fa ascì pure 'a 'mpazzia e nun sape ca quando scenne 'a sera nun s'arreposa cchiù. Sulo chi comm' a me sta carcerato Capisce che tesoro è 'a libertà. O gelo 'e sti cancelle Mo sento dint' 'o core Appena scende 'a sera Nun arreposo cchiù So' quase vinte juorne ca m'hanno abbandunato, figlie, mugliera e mamma se so' scurdate 'e me. Chi sa. Si dimane finalmente carceriere mi chiamerai, se colloquio c'è per me, voglio sapere, faccia sapere, se no diventa pazza carceraia, se no questo silenzio accide a me. Gennaro Bonocore, preparati al colloquio. Araba sta cancella, t'ho carcere, o sento che sto cuore, o sbatte in pietà a me, Ferratemi solamente, vedo vestito nero, dicetemi che è stato, tu chiagni ma perché? Mamma, insieme a figlia Nannina, sotterrata in autotreno. No, madonna mia, perché? Povera me, povera me. Io mo divento pazza da leccerata, e sta disgrazia c'era pure a me. Bonocore, il colloquio è finito. Fatti coraggio. Non è venuto solo colloquio, carceriere, ma pure la vita mia.